Атырилъхьагъэмэ ащыщ нэмазыр ары. Арти епэ зэрэмухимэу инэмази ныӏэ тэбгъэтыныр. Нэмазыр бгъэсакӏэмэ, иусулкӏэ, итымкӏэ, исунэнрэ, иадабрэ бгъэсакӏэмэ, уииман чыкӏыт. Орэ Тхьэрмэ уиалакъэ лъэуж нахь пытэу рэхъу зэпыт. Амэ уинэмазэ уехъушъута, уинэмазэ умышӏы зыхъурэм, лъэуж орэ Тхьэрмэ алакъэу абзэгу дэлъыр зэпэбэуты, зэпэбэупкӏы. Епэ аслы даӏуэ къызежьэм нэмазэмкӏэ къиублагъ. Даӏуэр япэ дэдэу. Къызежьакӏэм амдэзрэ нэмазэкӏэ къиублагъ акъидэ щэрыормэ. Пегъэмбар саллаллаху алейхи ва саллям зыпылэжьыхьыщтыгъэ. Игбашар амсу хъэбархэр зэрэӏурэм фэдэ къабзэу хикоим кӏэ къыздахьэрэм занкӏэу къэтэӏуатэба, хэтми ӏэкӏахьэба, зы тхьакӏумэм адрэм зэрахьыжьэу хъэбархэр. Ащ фэдэ къабзэу Мэккэмги лъэуж цӏыкӏу-цӏыкӏу дахьэу иублагъ хъэбарыр. Мухьаммад саллаллаху алейхи ва саллям лъэуж набиеу къэкӏуагъэу, даӏуэ щыӏэу, ислъам щыӏэу иля ахирихи. Бэс зиядэу лъэуж ихтимам ратыгъэп. Рэхъухэрэмэ. Щытэ Пегъэмбарым саллаллаху алейхи ва саллям ипэу цӏыфхэр къэтэджыгъагъ. Дин яӏомэ, Тхьэ закъу яӏомэ, яни дин пакӏэмкӏэ пылэжьыхьхэу зыгорэхэр, зыгори япшъэ къимыкӏыгъэу, зыгори ямыгъэхъешъугъэу, зыгори ягъи къамыгъэкӏошъугъэу. Арти ахэмэ ящыщэу кӏэкӏын ори яӏуи, удэ абид горэу зыгорэм фэпщылӏырэм фэдэу дин горэ кӏэрихэу, зыгори ягъэ къэкӏотэп, ащ идин зыфае ерэшӏ, яни тәэсир иӏэтэп. Арти яни зиядэу лъэуж иужи ихьагъэхэп. Бэс къыздэгущыӏэрэ мархьалэр المرحلة السرية. Пегъэмбар саллаллаху алейхи ва саллям даха кӏаджэрэп. Хъэбарэ хэӏуахьгъэми Пегъэмбарэ нафэу къэуцу кӏаджэрэп. Бысмэн диным шъукъихь, Тхьэр шъугъэзакъу иӏэу, ау Абу Бакир акӏоу къытауцохэу Каӏбэм иля ахир рэкӏохэу ла. Инэмэ мархьалэ сирриет къыздэгущыӏэрэ шъэфы. Зыр-зырэу Пегъэмбарэ зыӏукӏэтым ӏокӏэ цахь зыфишӏхэрэр ары. Зиядэу хъэбарэ хыраӏуахьрэп сахьабихэми. Лъэуж джэшъути еӏо, илъэсищэ икъудыегъ, хьатта бысмэн динэр зихьтэр е анахь цахь зытэлъэу иман иӏэхэу пытэу къэбублэн фае ар гъусэу пшӏытхэр. Илъэсищэ загъэпытагъ, япэм загъэбылъэу нэмазэхэр ашӏыщтыгъ. Хэти изакъоу нэмазэ ишӏытмэ, зыбгъэбылъыт, зыгорэ къэпӏотэтмэ, зыбгъэбылъыни пшӏытщтэу къамыубытынэу, ягъэу амыгъэкӏынэу, уидин ямыгъэушӏоинэу. Теӏорэ Аль-Аркъам бну Аль-Аркъам бысмэн диным къызехьэм, Пегъэмбарым саллаллаху алейхи ва саллям джэутэкӏор къаидэу къыхырихыгъ унэр, Аркъамым иунэ Дарул Аркъам, зэӏукӏапӏэу ишӏыгъ. Вахьиер джэутэкӏом къыщехымэ ярегъашӏэ, умур динхэр Тхьэм ипаӏикӏэ къикӏхэрэр ярегъашӏэ. Щтэ Дарул Аркъамэр ары зыпӏорэм, Аркъамэр Бани Махзуммэ ящыщагъ. Бани Махзум Пегъэмбарым илъэпкъы ау къабилэу зыщыщэм зэпыигъэхэ хьаятым ябзэгу хьурубхэр илъыгъэх, заохэр илъыгъэх. Арти яни укъызегупшысэрэм кафирхэр зэгорэкӏэ зэӏукӏэхи, тэд мыр зыщэӏукӏэпӏэ, тэ зыщэӏукӏэтхэр, тэд идин зыщагъэкӏотэр, зэӏукӏапӏэ горэ яӏэ заӏорэм, яшъхьэ къихьатэп Бани Махзуммэ ядэжьынэу. Щтэ Бани Махзумхэр ары янахь пыеу яӏэхэр. Ятӏонэрэ сэбэбмэ ящыщэлъэу а Аркъамэу зыфатӏорэ иныбжьыгъэр сыттащыр сэнэ гор. Икӏо кӏэлэжъ цӏыкӏум яунэ зэӏукӏэни, сыттащыр сэнэм лъэ къиӏотэтэри, лъэ рагъэшӏэтэри, ар къыхихынэу яни рапэсынэу щытэп. Арти ого Пегъэмбарыр саллаллаху алейхи ва саллям даӏомкӏэ хьазыр зэришӏагъэр, лъэ хьазырэу инаӏэ тэбгъэтын фай. Даӏомкӏэ хейк укӏэджэни тэ дәулэ ислъамие уимысэу, хасэтэн узэрыфаеу, ибгъэгу къибгъэпщэу, узыфае зэхэпшӏыхьэу, узыфае къапӏоу, ла рэхъутэп. Епӏо Пегъэмбарым, епӏо яни зэриубытхэрэр, гъогухэр инаӏэ зытигъэтыжьэу динэр игъэкӏонэу, Тхьэм идин рымыкӏодынэу, асбабхэр еп зэрищтэрэ, Пегъэмбарым нахьыеу тэ якъин тиӏэ зэгорэкӏэ динэр зэрэкӏотымкӏэ. Ешӏэ зэрэкӏота. Бэс лъэуж тегъашӏэ асбабхэр зэрэбыщтэн фаехэр, инаӏэ зэрэтэбгъэтын фаер, даӏо пшӏыты зыхъурэм. Арти лъэ инаӏэ тигъэтыщтыгъ даӏо зэришӏырэмкӏэ. Лъэӏорэр джа гъогум тэтыгъэх еӏо илъэсищэ. Хьатта муджтэмаӏ къагъэтэджагъ, ау яни джэмаӏэ къагъэтэджагъ, арбаин, талатин, мыщ мухим тхьапши екъух, пытэу яакъидэ, Пегъэмбар саллаллаху алейхи ва саллям зышъу якӏасэу, Тхьэр зышъу яшъушъурэхэу, ихлас яхэлъэу, джэнэтэр янэ кӏэтэу, джэхьнэмым щыщтэхэу, зы хьэдэфэр зы закъу, динэ даӏуэ лъыбгъэкӏотэт, зэпсэум Тхьэм иӏумурхэр зэпсэум ипшъэтэт. Ти тызкӏэхъопсыхэрэ, тызенэсхэрэ, тызегупшысэхэрэ ахэмэ япшъэ къакӏорэ Тхьэр ары. Джэшъутэу джэмаӏэ Пегъэмбарым саллаллаху алейхи ва саллям къигъэтэджышъугъ. Япэрэ джэмаӏэ къэпэр, пытэу лъапсэ куу зиӏэр. Ащ икъыужым лъэу Аллахь субхьанэ ва тэхьалэм фэхьазырэу зэхъум, иуахътэ къызэсым хьиг даӏуэ пшӏышъут укӏэджэни, Аллахь субхьанэ ва тэхьалэм къыригъэхыгъ аят وأنذر عشيرتك الأقربين. يعني инзару шӏы. Щыгъащтэх джэхьнэм зэрэщыӏэр. Зымдаӏохэрэм хэт къыпфищытхэ къыппэблагъэхэр. Къыпхэшъагъэхэр япэ дэдэу. Тӏэйб, Хег тызпэкӏэрыплъырэм сурэт Шуара къызхэкӏырэр. Хег а сурэмкӏэ къыхэкӏы Муса алейхьэссэлам тэшъутэу даӏуэ ишӏыгъ, Фирхьаун тэшъутэу пэгъокӏыгъ, тэшъутэу дахэу дэзекӏуагъ, даӏуэ тэшъутэу дахэу фыришӏыгъ къызэремыдэӏугъэр, ащ фэдэ къабз нэмыкӏырэ анбияӏэхэмэ тэшъутэу даӏуэ яшӏыгъ, къызамыдэӏухэм я къэумхэр лъэ ящишӏыгъэр Тхьэм ригъэчъэхыгъэх. Артим сурэми яни зыгорэ уегъашӏэ, узымыдаӏорэм ары къыпщыщтэр. Удрэхэр тапэкӏэ, шъуапэкӏэ щыӏахэр зэрэунэхъугъэм фэдэу шъори шъуедгъэчъэхыт, шъудгъэунэхъут. Ащ фэдэ къабз шъуздаӏорэми муӏминхэмкӏэ лъэуж къареты ташджиع, епӏо Муса алейхьэссэлам дэхэр къызэрэдгъэнэжьыгъэхэр, удрэхэр кӏуачӏэри пэтрэу Фирхьаун дэхэр зэрэдгъэунэхъугъэхэр, зэрэкӏэдгъэбыгъэхэр. Къеӏорэр Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам иапэрэ хъутӏбэу ишӏагъэр Тхьэм къызтырелъхьэм, инзар ишӏынэу е афиӏотэнэу къаджагъ еӏо ежь игъунагъо. Тӏэйб. Бани Хашимхэмэ къаджагъ. Къаджи еӏо къызэӏукӏагъэх еӏо къыфыщытхэр, япэ дэгъу къыфыщытхэмкӏэ Абу Блэтба, иамихэр къызэрэугъоигъэх иля ахири, Абу Лахаб къызэӏукӏэхи, къимыублагъэу пегъэмбарым Абу Лахаб къиублагъ гущыӏэр къыӏурихи. Лъэӏуагъэр хъыбарэ еӏо, хъыбарэ ешӏэ, пегъэмбарым дин кӏэгугъэ къызэригъэхьагъэр, къызэрихьыгъэр ешӏэ, лэцӏыснин рэхъуи зэрэлажьэрэ зыгорэхэр къэӏух. Лъэӏуагъэр зэгъашӏ иӏуагъ, уакӏыбы дэтхэр иӏуагъ. Тэри, антэ, уигъунагъо уакӏыб дэтыр арабхэмэ мыщ къэпхьыгъэ къадыемкӏэ зэрапэӏумыуцощтыр япэ дэдэу. Къэпхьыгъэр неущэу узкӏаджэрэм къыпфлъежьэтых, зэгъашӏ, тэ кӏуачӏэ тызэрафэмыхъутэр еӏо. Лъеӏорэ Афту еӏо укъежьи, узымыуцурэм еӏо, ӏэшӏэхэу гъогу къафыӏупхыт, къыптэлъэдэнхэу зэпсэур, уаукӏынкӏэ ежьэнхэу, къыппэӏуцонкӏэ ежьэнхэу, удинэу пхьырэмкӏэ, къебгъэжьагъэмкӏэ. Лъеӏуагъэр къыригъэхъуи, яни о фэдэ слъэгъоп иӏуагъ, фэма раӏэйту ахьадан джаӏа ала бани абихи башарун мимма джиӏта бихи. يعني فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يتكلم في ذلك المجلس. يعني олъэ о фэдэ къэпхьыгъэм фэдэ يعني слъэгъоп егъашӏэм يعني илъэпкъыр къыфихьыжьыгъэу игъэунэхъунхэу иля ахири. Пегъэмбарым а мэджлисым يعني мэджал къыритыгъэп къэгущыӏэшъунэу хьатэ. Устэтэ ӏуртӏагъ, иужьи гъусэуи къыпфэхъутэп, кӏуачӏэуи тадэхъутэп къыплъежьэхэрэм, къыплъежьэтыхи. Пегъэмбарыр къигъэгущыӏагъ бин Мэрым. Бащэ тамшъахьэу пегъэмбарым дазэ къиугъоихи, занкӏэу къыӏурихыгъ ежь пегъэмбарым зыгъогурэм. Алхьамдулиллахь ыӏуи, удрэ къыхэмыпкӏэн фэшӏкӏэ, иамири пэтрэу лъэуж къыӏурихи къиублагъ. Къеӏуагъэ пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам, зэжъугъашӏ ыӏуагъ, сэ Тхьэм паеджэ сыкъакӏо ыӏуагъ, пегъэмбарэу, расулэу, набиеу, шъо фэшӏкӏэ хъасэу. А шъо фэшӏкӏэ сыкъакӏо. Ащ фэдэ къабз цӏыф котым фэшӏкӏэ илъэуж Аллаху субхьанэу ва тэхьалэм сыкъигъэкӏуагъ еӏо. Зэжъугъашӏ еӏо гъогур я джэнэт щыӏэр укъимыкӏыжьтэу хъулуд, я джэхьэнэм щыӏэр укъимыкӏыжьтэу хъулуд. Лъэӏуагъэр Абу Тӏалибы иамие мыщ къэпхьыгъэр иӏуагъ гъотэгъу динкӏэу, къапӏорэр гъотэгъу зышъуиӏуагъ, бэс иӏуагъ, зэгъашӏ иӏуагъ, сэ ӏэпӏэгъу сыкъыпфэхъут, гъусэ сыкъыпфэхъут, укъэзгъэукӏытэщтэп, бэс иӏуагъ дин, сятэ идин стэкӏтэп, сятэрэ сибэбэжърэ ядин стэкӏтэп, бэс амэ гъусэкӏэ сыкъыпфэхъут гъусэу иӏуагъ. Адрэ Абу Лахьабы зэхьазэкътигъази иӏуагъ, о нахь дэй слъэгъоп, мы фэдэ къызкӏырихыгъэ сэнхьатыр, нахь дэй слъэгъоп, дэй ехъурэ къытфэпхьытэп, тыкъыппэӏууцот иӏуи, джары иапэрэ гъогу къыӏурихыгъэ Абу Бэкр, Абу Лахьабы пегъэмбарым идыду. Епӏо яни имэукъиф Абу Лахьаб къызэрежьэ къакӏорэ иапэрэ зэӏукӏэм уадихь. Тыкъыбдеӏэсэкӏын щыӏэп, тыкъыбдэӏэпӏэтэп, я кӏэбнэт, я лъэуж тэ тыкъыппэӏууцот япэ дэдэу. Амэ иами дахэкӏэ къыдэзекӏуагъ адрэ Абу Тӏалибэр, лъэӏуагъэр, къэпхьыгъэр гъотэгъу, къин тэхъут, бэс лъэуж сэ укъыкӏэзнэтэп, ихьаятым успӏыжьыгъ, лъэуж иджи укъыкӏэзнэтэп, ӏэпӏэгъу сыкъыпфэхъут, бэс лъэу сидин стэкӏтэп сэ.